Hai ripengrang, na·simang sakantikon da·alni gitalgipa video-ona. Ripengrang, da·alni topic de ge·sa phone number-chi baita YouTube channel-ko verify ka·na man·a. Maina bang·bata manderangan ma·sija. YouTube channel de kulienga, indiba uamang ge·sa sim jakkala ong·ode ua ge·sa sim-chi YouTube channel verify ka·an somoio ia problem-rangko jagrongna nangenga. Unigimin na·simang ia video-ko name nibo. Maina ia video na·simangna anga explain ka·e mesokgen. Maina ia video na·simangna explain ka·e na·simangna agangen. Ge·sa phone number-chi baita YouTube channel-ko verify ka·na man·a, ba antio ba bilsio baita man·a. Unigimin na·simangni gisikoba ia doubt dongode na·simangna ia clear ong·gen. Unigimin na·simang ia video-ko name bon·aona nibo, unode altuen ma·sigen. Aro na·a mikkangchiba ia problem-rangko jagrongjawa. Unigimin ia video de bilongen informative ong·na sienga. Video-ko skip ka·gija a·bachengani bon·aona nibo, unosa ma·sigen. Aro saoba ia channel gitalgipa re·bae ia channel-ko subscribe ka·kuja ong·ode channel-ko subscribe ka·e bell icon-ko sikdepe all dake pinaba sikdep. Daken YouTube-ni related video channel-o man·gen aro man·sogen. Hai da·alni video-ko joljol. Ripengrang, YouTube channel-ko de ge·sa, ge·gni, ge·gittamba kulina man·a. Na·a Gmail account kulibo, uni ja·mano YouTube channel-ko de create ka·bo. Create ka·ani de mamung problem dongja. Indiba jensalo na·a nang·ni YouTube channel-ko verify ka·gen. Maina verify ka·ja ong·ode na·a thumbnail-rangko add ka·na man·jawa. Aro na·a bakrua video-rangko upload ka·na man·jawa. Unigimin na·simang verify ka·na nangchongmota. Unigimin jensalo na·simang verify ka·na re·anggen, uan somoio na·simangna dakgipa problem ong·gen. Da·o anga na·simangna mobile ia screen-o mesokatgen. Jensalo na·simang YouTube channel-ko verify ka·na re·anggen, ian dake interface ong·gen. Skanggipa na·simang country-ko select ka·na nanggen. Country select ka·ani ja·mano na·simangna iano option donggen. What is your phone number? Iano na·a phone number-ko gapatna nanggen. Phone number gapatani ja·mano na·simang uano next ka·atani ja·mande na·simangna dake interface ong·gen. This number is associated with too many channels. Mane ia number de already ge·gni YouTube channel verify ka·a donga ine na·simangna agangen. Only two channels can be verified per phone number. Ge·sa phone number-chi ian ge·gni YouTube channel-kosan verify ka·na man·a. Per year, mane bilsio na·a changgni YouTube channel-ko verify ka·na man·gen, je nang·ni phone number ge·sachi. Please enter different phone number. Iano dingtang ge·gipin phone number-ko iano enter ka·bo ine iano aganenga. Unigimin na·simang ge·sa phone number-chi ge·gnisan YouTube channel-ko verify ka·na man·a. Unigimin na·simang verify ka·gimin donga ong·ode na·simang ua phone number-ko on·nabe na·simang gipinko on·bo. Unisa na·simang verify ka·bo. Uni ja·mano na·simang ka·mao nikna man·gen na·simang important. Up to two channels can be verified per phone number per year. Iano clear ong·e iano sea donga je bilsio ge·sa phone number-chi YouTube channel ge·gnikosan verify ka·na man·a. Jensalo na·simangni YouTube channel-ko na·simang verify ka·na re·anggen, uan somoio na·simang ia problem-kode nikgen. Na·simangni phone number already na·simangni YouTube channel ge·gnio verify ka·a donga ong·ode, na·simang gittamgipa YouTube channel na·simang ua phone number-chide verify ka·na man·jawa. Uano na·simangna clearly sea donga, je na·simang bilsio ge·gni YouTube channel-kosan ge·sa phone number-chi verify ka·na man·a. Unigimin na·simang already ge·gni YouTube channel-ko ge·sa phone number-chi verify ka·e dona ong·ode, na·simang gnigipaode na·simang gipin mobile number-chisa na·simang verify ka·na nanggen. Unigimin na·simang ua phone number-ko on·taiode na·simangna ong·jawa. Na·simang gipin phone number-ko on·esa na·simang verify ka·na nanggen. Unosa ong·gen. Unigimin na·simang jensalo YouTube channel-ko kuligen, verify ka·gen, uan somoi na·simang YouTube channel-ko verify ka·na ge·sa phone number-o na·simang ge·gni YouTube channel-kosan verify ka·bone. Una gita na·simang man·jawa. Bilsio na·simang changgni ba YouTube channel ge·gnikosan verify ka·na man·gen. Unigimin na·simang ia video-ko share ka·atbo, jemangan YouTube-o gital kam ka·enga uaba ma·sichina. Jedakode bang·a manderang ma·sija, unigimin ia problem de ong·enga. Unigimin na·simang ia video-ko share ka·atbo aro video-ko namnikode like ka·atbo. Da·alni video-de anga na·simangna iakosan uiajok, je na·simang jensalo YouTube channel-ko kuligen uan somoi na·simang ge·gni YouTube channel-kosan ge·sa phone number-chi verify ka·bone. Uan na·simangna nambatgen, na·simangna mamung problem-ba ong·jawa. Unigimin na·simang ia video-ko man·a sikgipa na·simang share ka·atbo, jemangan YouTube-o gital kam ka·enga uamangnaba share ka·atbone. Jedakode uamangba ma·sigen. Aro na·simangba jemangan angni channel-ko subscribe ka·aha, na·simangba ma·sija ong·ode, na·simangba ia video-ko nie ma·sia ong·ode, video-ko jangsa like ka·bo aro bon·kamao channel-ko subscribe ka·e donangpabo.